Okāsa, okāsa, okāsa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Nīlā nīlā vicharantā puthā puthā ca rasayo, lohitā lohitā cāpi athitā athitā rasayo, tamhā tamhā ca muñcittā pabbajantā pabbajarā. Evaṃ sappāṇaraso assa ṭhānamhi bhikkhave sare. Iddhāpaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatapaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sacchikatapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, paricchedapaccayo, pacchacchedapaccayo, asevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Dvapaccayanidesapālo, hetupaccayo dve. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samudāhaṇañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo dve. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanto cittacetokā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatapaccayo dve. Vimaṃsātipato paccayena paccayo. Vimaṃsātipato vimaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipato paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ kataṃ katvā ye ye dhammā uppajjanto cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ādhipato paccayena paccayo. Anantarapaccayo tva cakkhuviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Saddaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitā ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā kaccana dhammā vajjamānā vajjamānā kaccanānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā kaccana dhammā vajjamānā vajjamānā byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā kaccana dhammā vajjamānā vajjamānā akaccanānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā kaccana dhammā vajjamānā vajjamānā byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā byākatā dhammā vajjamānā vajjamānā byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā byākatā dhammā vajjamānā vajjamānā kaccanānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakā byākatā dhammā vajjamānā vajjamānā akaccanānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanto cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo tva cakkhuviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā Ācikkhate sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manoṭṭhitatthassampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitatthassampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakakusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakakusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kayākatānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakakusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakakusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kayākatānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakayākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kayākatānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakayākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Pariḷāhapariḷāhakayākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanto cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Saccetapaccayotto cattāro skandhā arūpino aññamaññaṃ saccetapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ saccetapaccayena paccayo. Ākaṅkhantāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ saccetapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ saccetapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpānaṃ dhammānaṃ kiñci kāle saccetapaccayena paccayo. Kiñci kāle na saccetapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayotto cattāro skandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Ākaṅkhantāni nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayotto cattāro skandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Ākaṅkhantāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṭṭhitayā sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇaṭṭhitayā sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṭṭhitayā sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṭṭhitayā sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāya viññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanocetāya, manoviññāṇacetañca vattantvā, taṃ rūpaṃ manocetāya ca manoviññāṇacetāya ca, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo dve, pariḷāpariḷā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pariḷāpariḷā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uddhabbojjhagaṃ dve, upanissayapaccayena paccayo. Paggalaho dve, upanissayapaccayena paccayo. Senāsanaṃ dve, upanissayapaccayena paccayo. Paricchedapaccayo dve, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇacetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manocetāya, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanocetāya, manoviññāṇacetāya vatthuṃ, taṃ rūpaṃ nirodhetaṃ ye taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedappaccayena paccayo, panā viññāṇatthi ye taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikāle paricchedapaccayena paccayo, kiñcikālena paricchedapaccayena paccayo, paccacittapaccayo dve, paccacittaṃ cittacittusatā dhammā, paricittassa imassa kāyassa paccacittapaccayena paccayo, āsevanapaccayo dve, pacchimāpacchimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo, pacchimāpacchimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo, pacchimāpacchimā kāyabyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kāyabyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo, kammapaccayo dve, kusalākusalaṃ dhammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭatthacarūpānaṃ kammapaccayena paccayo, cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, vipākapaccayo dve, vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo, āhārapaccayo dve, kabaḷīkarāhārā imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo, arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayo dve, cakkhurindriyaṃ cakkhuviññāṇatthitaṃ ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, sotindriyaṃ sotaviññāṇatthitaṃ ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇatthitaṃ ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇatthitaṃ ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇatthitaṃ ye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, rūpajīvitindriyaṃ kaṭattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayo dve, jhānaṃ ghāne jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccayo dve, maggaṃ ghāne maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayo dve, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo dve, rūpino dhammā arūpānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo dve, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, ākantikaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, Cittañcesākaṃ dhammacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta uppādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghāṇāyatanaṃ ghāṇaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhito ca manoviññāṇadhito ca vattanto, taṃ rūpaṃ manodhitaye ca manoviññāṇadhitaye ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoto. Samanantaraniruddhe cittacesakaṃ dhammā paṭipannānaṃ cittacesakānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatā paccayoto. Samanantaravigatā cittacesakā dhammā paṭipannānaṃ cittacesakānaṃ dhammānaṃ vigatā paccayena paccayo. Avigatā paccayoto. Cattāro khandhā arūpā na aññamaññaṃ avigatā paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatā paccayena paccayo. Ākantighāṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatā paccayena paccayo. Cittacesakā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatā paccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ avigatā paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Ghāṇāyatanaṃ ghānaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhitaye taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇa Ratanaṃ jivhaviññāṇatejaye, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ, avikkhettapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇatejaye, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ, avikkhettapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manotejaye, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ, avikkhettapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manotejañca, manoviññāṇatejañca vattanto, taṃ rūpaṃ